Primeiru-Ministru klarifika katak demite Rogério Tiago Lobato husi kargu Prezidente RAEOA iha ligasaun ho kazu jogu online. Xefe Governu mós esklarese, Governu halo ona esforsu hodi kombate krime organizadu iha Timor-Leste. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão fó esklaresimentu ba públiku kona-ba krítika ne'ebé bankada Fretilin levanta iha Parlamentu durante debate espesialidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ho akuzasaun katak governu husik máfia domina Timor-Leste, liuliu iha área jogus online ilegál. Durante intervensaun, deputadu Fretilin Florentino Ximenes Sinarai alerta katak krime organizadu transnasionál bele ameasa soberania RDTL, tanba ne'e presiza medida urjente atu kombate. Iha resposta, Xanana hateten, Servisu Seguransa no Intelijénsia investiga ona antes problema sai ba públiku, no Servisu Seguransa Intelijénsia kontinua halo hela identifikasaun. Atu dehan de'it nune'e. Loos duni buat sira-ne'e sei la'o hela. Sei la'o hela nafatin. Katak governu la hasai desizaun ruma, ka la hasai medidas ruma atu hakotu buat ida-ne'e. Komu ita-boot foti beibeik, foti beibeik, foti beibeik. Maka atu dehan karik katak ha'u hasai señór Rogério Lobato, tiba-tiba, pik, tanba problema iha Oekusi. Ne'e ita-boot sira nein hatene buat ida. I mós, Ministru do Interiór ne'e atu esplika liu de'it katak antes de buat sira-ne'e mosu, ami deteta krimes transnasionais lubuk ida, tráfiku umanu mós ami deteta, buat barak ne'ebé ami deteta, tanba ami tenke fó seguransa ba ajénsia ne'ebé servisu, ami la fó sai, ami rezolve de'it. Ami rezolve de'it. Iha ajénsias ne'ebé ita fó fiar, i ha'u apresia tebetebes sira-nia servisu. La'o nafatin. Sira la'o. Sira labele hatudu an dehan ami mak halo ne'e, lae. La'o. Nune'e mós Ministru Interiór Francisco Guterres akresenta kona-ba operasaun seguransa iha área RAEOA no fatin seluk iha Timor-Leste. Governante ne'e esplika iha ona forsa-tarefa espesífika ne'ebé analiza informasaun, deteta rede suspeitu no halo atuasaun tuir mekanizmu intelijénsia. Em primeiro lugar, ita iha forsa de tarefa ne'ebé mak servisu hamutuk. Ha'u labele temi instituisaun sé-sé de'it. Mas forsa de tarefa ne'ebé servisu hamutuk, ita halo hela análize de informações, rekolla de informações, i la'o tuir kualkér tipu ne'ebé mak kualkér, ita bolu dehan katak, mekanizmu ne'ebé mak ita deskonfia katak bele kria problemas, ita buka tuir, ita halo hela investigasaun ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u bele dehan, ita konsege rezolve problemas balu. Hanesan, por ezemplu, ha'u bainhira ha'u ko'alia tiha ona iha ne'e, iha debate jerál ha'u esplika tiha uitoan ona kona-ba saida mak instituisaun sira-ne'e halo i ita-nia rezultadu saida mak ita halo tiha ona. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba banku, kartaun ATM, ita konsege deteta, ita konsege kaer, hanesan Sua Exelénsia Primeiru-Ministru temi uluk, kona-ba Bulgária. Ita iha mós iha Xina, ita konsege desmantela rede ida-ne'e. Ne'e tanba liuhusi servisu hamutuk, ita bolu forsa de tarefa ne'ebé mak hamutuk iha ne'ebá, hodi deteta sira-nia lala'o, sira-nia entrada saída husi ita-nia rai ne'e. Para depois ita hatene, ita liga ho instituições internacionais ne'ebé maka luta mós hamutuk ho ita kona-ba questões de combate transnacional. Atu temi kona mós ba questões de jogo online ne'e, ha'u ne'e, ha'u labele ko'alia tiha ne'e ona. Depois de ita haree tuir ita bá prende. Kuandu ita bá halo revista ba fatin sira-ne'e, iha ne'ebá, iha kompañia sira ne'ebé mak uluk antes de taka, sira dehan hanesan ne'e, jogu ne'e ami iha lisensa. Lisensa ne'ebé fó ba ami to'o 10 anos, 8 anos, lisensa iha. Tanba ne'e mak ita tenta atu la'o tuir, buka tuir, tanba ita hatene katak jogu online ne'e bele iha mós scamming. Ita konsege deteta iha Oekusi. Tanba ne'e mak iha Oekusi ne'e ita hetan vítimas, scam ita hetan vítimas balu agora sira iha hela prizaun preventiva iha hela Ermera ne'ebá. Lembra katak husi dokumentu UNOC ne'ebé refere katak RAEOA bele sai alvu ba rede kriminais internasionál tanba zona livre komérsiu. Nune'e autoridade deteta indikasaun krime hanesan brankeamentu kapitál, krime sibernétika, scam online no tráfiku umanu. Ho situasaun ne'e, iha loron 25 fulan Agostu tinan 2025, forsa seguransa prende ekipamentu ilegál no kaptura suspeitu sira iha Oekusi. Nune'e, governu revoga mós lisensa jogus online iha tinan 2026, hanesan medida preventiva atu evita infiltrasaun rede kriminais internasionál iha Timor-Leste. Adriano Verdial, GMN.